Joto no phai kaham risa ou bo YouTube channel wo, akhe nrao no ma kabo phi ou, tini khru ye bo channel no subscribe khe ya ong khe subscribe khe di, akhe share pho no khe khulai di hing ye. Akhe tini ni kautma thai thai noi chung khnalai nai. Abo khe ba le bo miya phuh wo 27 Wednesday bo bdu sal wo bo ongmo man kautma. Miya 27 Wednesday boro wo Manipur government rao, Manipur ni ha tuinai sorkar rao, brao Manipur ha manang wo se disturb area akhe phehlaimo zaga hing ye brao sakhlai ha. Disturb area hing ye sakhlai ha. Hing khe bo sakhlaimo ni bsing yo pho mami brao bo khe sakhlai sing khe bo laithanai yo satro kenoi je snung tongnai rao brao aro wo ni zaga ni kma ya khe yakgu khe brao ni kthoi mmang mai nma bo panda Manipur ha manang wo pho no, akhe abo no tui ye khadumo sorkar no phnuhlai ha khe abo ni skang wo pho no gbangma kaulai manglai khe ha sihlai ha jati song ni abo ni bo panda wo se tini yo khe miya wo khe ba le Manipur ha manang wo se disturb area hing ye brao Manipur ni ha tuinai sorkar rao bodei khe sakhlai ha. Abo sakhlaimo ni bo panda wo no tini yo AFSPA, AFSPA hingmo ma bo khe ba le Armed Force Special Power Act hing ou. Bo ma se tini yo Manipur ha manang wo abo no phnang ha. Hing khe je Manipur ha bsing yo tongmo ma le bo ma se tini yo brao phnang ha. Khe bo ma khe ba le ma ja phi hing khe tini yo je siphai rao thing yo brao no yakmar rimo ma aing se. Siphai rao se taoh wo aro yakmar mai ha, brao yakmar maimo tma mtui di hing sing khe je buskang maimo tini yo brao sondeho rom ye bo le brouh hamyama se ong nai, bo le blung brouh se ong nai, akhe brouh hamyama hing simo le brao rom pho rom mai ou, akhe yak bai malmai khe brao ong, sa nuhmo rao ong khe brao kau ni khe kauthaih khe mama. Abjama aing aboro wo Manipur wo khe ye tong ou. Akhe bo ma aing AFSPA bo aing khe ba le Manipur wo ongmo ma bo khe nougkha bsa ha brekhe ongphi nai khe nougkha taldouh ong nai. Bo nougkha taldouh tini AFSPA wo ong nai, akhe bo taldouh no Manipur ni bsing yo ong nai. Akhe bo AFSPA pho tini yo Manipur ha manang wo hing se saphi pho tini yo 19 police station, bo khongchi khongsku police station, brao ni ha area je mai singmo ni jora le, boro le abo AFSPA pho no ong ya ong nai, are hing ye sa ou. Are sing khe bo 19 police station bsing yo ni mai singmo ma khe Imphal pho no ong ou, akhe tre pho no ong ou, boro le abo AFSPA hingmo ma ong ya ong nai. Akhe tre keha khe bo le tini aro ni blung brouh rao, akhe brouh hamyama, tini yo brouh mthu gbangma khe ye, sorkar no tini yo yakphe rao sanai, brouh hamya rao no tuisanai, brouh kaham rao no rom ye tmang ye, abo dei khe ongnaima rao pho tini yo aro ni brao sakhlaimo ni dei yo, abo khe ba le majama hing khe tini yo local ni siphai rao, tini yo local ni, aro local ni houhgra rao, akhe aro local ni je houhgra khe ye ongpai tongnai para khor ni, akhe samungha aro ni administration brao nangkhruhmo bai, brao se tini yo aro blung brouh rao, akhe brouh hamya rao no hoslai pathum tini yo guli chánma numa brao se supply khe ye brao se tuisa tong ou hing ye abo dei ma khe ye khupo phai ou. Abo dei khe ye ong ou. Akhe bo miya khe yo satro knoi snungnai rao knoi thoimo no tui ye aro ni brouh rao, akhe aro ni sorkar khe bo le maja hing khe CBI. Bo CBI rao no brao bo naituhnai panda wo tini yo Imphal wo souh ha, aro Manipur ni noli ktorther wo aro souh ha, hing khe CBI rao se tini yo brouh knoi thoimo brekhe thoi mi, tma ong mi, ma sposo mthoi abo dei ma khe brao se zai khe nai hing ye aro ni brouh rao, akhe aro ni sorkar bodei khe sakhlai ou. Akhe phai di tre thaiha khupo, bo khe ba le thungmungma kha bai se, tini yo taoh wo khe Asian Game 2023 bo chole ye tong. Bo cholemo ni bsing yo pho India pho no aro wo thungsoing ye, India pho no aro bulsoing ye, aro India pho no maisoing ha. India rao maisoingmo khe ba le tini yo taoh jora wo je aro wo thung ye pai ye tini yo khakchang sing maimo khe ba le gold khe ba le 5, akhe silver 7, akhe bronze khe 10, akhe joma wo khe ba le 22, bodei khe ong ha. Akhe taoh krungri highest je prize mai ye tongnai, khakchang sing mai ye tongnai rao khe ba le China. China rao khe ba le 70 golds, akhe 39 silver, 16 bronze, 125 total wo brao bodei khe mai ye tong ou thungmungma khaoh bai taoh wo Asian Games 2023 yo je khakchang sing mai ye tongnai rao khe bodei khe ong tong ou. Akhe phai di tre thaiha khupo nalai na, bo khe ba le hor maima, hor khammo man kautma se Punjab ni keha Mohali hingma zaga wo chemical factory tong ou, abo chemical factory se hor mai ye kham ye thanng ha. Khe hor mai ye khammo ma khe bo le phuh ong khe miya phuh wo ni phuaing ni 11 AM wo dainchisa wo abo factory kham ye thanng mi are hing ye khupo phai ou. Khe aro factory bsing yo je tang ye tongnai rao, abo ni bsing yo tini yo broi rao khrouhba aro tang ye tongnai rao, brao khe bo no kham ye aro ksa chá ha. Akhe tre knoi, abo khe ba le, gbangma khe brao ni bsaoh wo khamkuh ye thanng mi, tini yo brao no hospital wo no tinang ha, akhe bo khrouhba rao no pho no tinang ou. Abo dei khe ye khupo phai ou, akhe taoh wo aro ni abo khupo no mai ye aro sam sam ni je hor toi luthainai rao brao thanng ye nai ha, hing khe hor no le zai no khe mai ha, je zai khe mai ya ksung ha le brouh keha pho samo aro ma tong ya khe no abo khe brao khe lai ye no, abo hor toi luthaimo ye no kaham ong ha. Akhe taoh wo buskang wo khe lama brekhe se hor mai mi, ma ong mi, abo dei man kautma no tini pura khe ye net man bo panda wo aro ni local ni keha authority rao brao bodei khe nai ye, brao abo khe naichom ye naituh ye tong ou are hing ye sa ou. Akhe tini kautma le bo sa no ha, nrao nai ye tongmo ni bo panda, nrao khna ye tongmo ni bo panda, bari khakchangmo sa asuh khe ma tong ou. Akhe taoh krung ri ye bo channel no nrao subscribe khe ya khong khe subscribe khe di, akhe share pho no khe khruhlai di hing ye nrao no ma kabo phi ou.